Bakunzi b'urubuga BM4 Plus kandi baramutse ndanabaye n'ikaze mwa kino kiganiro cyacu caka gatondo kigenekerezo rya ndwi kwezi ni kwa gatano no mwaka turimo w'ibihumbi 2025. Reka ntangore nifuriza agatondo keza wose dukurikirana aho herereye hose mu bice gitandukanye. Ndabizi yuko muri mu burere bwinshi bugize isi, ndabifuriza agatondo keza, ndanabifuriza kururanirwa mu byo mugira muje mu vyose mu bikorwa. Ndabizi yuko abenshi bariko barikazana kugira ngo baje mu buzi bugiye butandukanye. Karero nshimire cyane vyimva mutima mwebwe mudahengeshanya mutadukura ku mutima kugira ngo mwame muri kumwe natwe. No musi navuga ko ndabazana ikiganiro gikomeye cyane kubera ko abenshi babona tubazanira ivy'intambara muri Kongo mugabo batazi imvo n'imvano zavyo. Tumaze imisi tubashikiriza intambara z'utavanako zibiriko birabera muri Kongo. Ibintu vyinshi biramaze kononekara ndetse n'imiryango myinshi iramaze kuhaburira ababo. Twanababwiye n'ingene ibisagara bigiye bitandukanye vyagiye birafatwa ngaha muri Nord Kivu ndetse no muri Sud Kivu. No musi rero twari tubigarutseko kugira ngo tubabwire mu buryo buramvuye ndetse tubabwire ivyino ntambara kuko ifise ibinyegezwa vyinshi nkuko twama tubibabwira. Simba ndumwe rero ndi kumwe n'umusasangozi agira dufashe kugira ngo tubashe na cyane gutahura kubijanye nino ntambara. Ariko mu nkunde ndamuramutse ndanamuhe n'ikaze mu kino kiganiro cacu pana umusasangozi. Reka ndakuramutse ndaguha n'ikaze mu kino kiganiro cacu gira ko ndanakwifuriza agatondo keza. Urakoze cyane bwana journaliste, mwaramutse neza. Reka ndagushimire ku ikaze umpaye. Kanje ngirwa ko ndamutse n'abadukurikiranye abakunzi b'urubuga BM4 Plus aho baherereye hose. Urabari mu gatondo, umurango, mwijoro, bose ndabaramukije kandi abipfuriza kuroranirwa kuri uyu munsi. Na cyane abagiye mu mirimo ndabipfurije kugira ibihe vyiza, barondere baronka na cyane ko benshi iyo baronse batwibuka bakatugurira n'amazi no muri studio zacu. Niyo mpamvu rero reka mbere nce ndana profite ndanabashimire kandi mu by'ukuri n'abantu bagaciro kubera ko barazi ko igikorwa dukora kitoroshe. Rero iyo umuntu akwiyumviriye ko akagukorera ka geste nka kajya aba ari umuntu mu by'ukuri wo gushimirwa, yaba umuntu wo gushimirwa kuko ibintu abagukoreye ntabwo ari ibintu novuga bya bose, ntabwo ari ibintu bisanzwe. Rero bona journaliste ushimye ko tuganira muri rusangi ku bw'imigwano iriko irabera muri Kongo. Ndafise umugenzi bona journaliste azi cyane novuga umuzi uwizi ntambara ziko zirabera muri Kongo kabisa, arabifite n'ivyemezo. No mwita ko ni nk'umukoci wanje. Turaganira kenshi ariko naramusabye ko yozoduha umwanya akaba ari we aza kubisobanura kuko niho byogira inguvu kandi yarabinyemereye. Rero nibaza ko uyu munsi canke ejo arashobora kuza muri zino studio zacu canke akaduha ubutumwa bivanye n'ahazoba ari kugira ngo aduhe umuco neza tumenye umuzi w'iki kibazo kiri muri Kongo. Ariko bona journaliste tutarinjira mu madetaye, iki ni kibazo nohuza na patriotisme, uzalendo. Mu bisanzwe ikibazo kiri muri Kongo kirafitanye isano sinzi ngene bivuga mu Kirundi patriotisme, kuba umuntu we wakunda igihugu. Abakongomani franchement hari abakunda igihugu cabo, cyo ndagihamya, ariko barabuza abarongozi kuva kera bakunda igihugu. Hari uwo twahoze tuvugana kare ni n'umukongomani arambwira ati none kubera iki Tshisekedi atokora nk'intare nkuko Traore ariko arakora? Question mark. Kongo irafise ubutunzi kama kabisa, Kongo irikwije. Ariko kandi no kwa Traore muri ntuzenya muri Burkina Faso naho nyene
hariho susore hariho ubutunzi kama ariko Burkina Faso byari byaranse ko itera imbere kandi ifise ubutunzi kama ni nk'uko rero kwa Kongo ariko itandukaniro rya Traoré na Tshisekedi twebwe kuvuga Tshisekedi tuje no kuri ba Kabila no mu buti twe turamukura mu gato tuje kuri ba Kabila babiri Traoré ni umusirikare Tshisekedi ni umusivili usibye ko Kabila nawe yari umusirikare mugabo uburyo aba babiri ba muri Kongo Tshisekedi na Kabila babaye aba president biratandukanye cyane n'uburyo Traoré yabayemo president niyo mpamvu rero imikorere ntabwo ishobora kuba imwe ubundi Traoré yarihaye igihugu kugira ngo agishire ku murongo mu gihe naho uyu Tshisekedi yagiye kubera ama convention ni ibintu birebire ntabwo twobiteba ko mugabo amahirwe Tshisekedi yari afise yo kuba yokora Kongo yo kuba yokora nk'intare agakora Kongo nk'igihugu cifashe apana mu karere gusa ku isi yose amahirwe yari afise usibye ko gusa atari kirenga mugabo amahirwe ari afise bwana journaliste bon ibisibyo tuje gutebako we washatse ko uyu munsi abantu boba bafatiye iby'intambara ya Kongo hagati bamenye ingene M23 yagiye iraprogressa uko nuko sinza kuvuga icatumye M23 iza gutera muri Kongo kubera iki ni kigani reka nakubwira impamvu burya M23 iri muri Kongo kubera ukutubahiriza amasezerano yahabaye ibi abantu benshi ntabyo bazi Kongo iri muri Kongo kubera nako M23 kubera kutubahirizwa amasezerano yahabaye kandi kutubahiriza amasezerano kwahabaye nuko basanze aya masezerano ubwayo yarimwe agatotsi bivuze ngo ni nkuko jewe bona journaliste noshobora kuza dufate tukaganira nawe turabagenzi hamwe akubwira ati jewe rero mushikawe namukunda namushimye ndashaka tuvugane umfashe na wewe umfashe ndamutore tubane wewe nzoguha inkwano mu nyuma mugabo umfashe voilà rero maze kumushikana mushikawe ahubwo nkacanga umanza kwibi wanyu nkacanga ntuma mushikawe ati wana iwanyu barafise ibi nibi apana ayahakukuriha mushikana nkacanga ati iwanyu rabagenda uzane bijya tujye genda uzane bijya wewe rero hageze aho mbwira uti none yankwano gute nkashaka gufata mukanirwa ntabwo uri rofa ni nk'ivyo rero niyo mpamvu nashimye kubizamwo neza kuko coca kibari cyo kiganiro twokora uyu munsi ariko unkundire kuko wahisemo ko tuganira kuri ibi kuri zinamba reka tuganire ku bintu bihari abantu bariko barabona ibi wa mugenzi wanje nakubwira biduha mu idonido natabiduha naho ntaco jewe ndashobora guca ndabiza ko ejo kugira ngo abantu bamenye neza umuzi w'iki kibazo bwana journaliste M23 yatanguje imigwano bivugwa ko ari abakongomani bariko barengera uburenganzira bwabo niko byavugwa mu nyuma igihugu cy'u Rwanda kibunga umukono aho cyo cavuga ko kije kurengera uburenganzira bw'abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda niko byavugwa ahandi ko nshaka ko abantu batazi idonido ry'iyi migwano ngene biko biragenda babitahure niho rero baca batangura imigwano ariko iyi migwano batanguye mu by'ukuri bayigwana ku muheto baragwana babona ntibashobora kwatsa bari bafise plan B yari yuko baca bakoresha cash amafaranga nukuvuga amafaranga uburyo bayakoreshamwo nuko bahaba gukonvenka abayobozi ba region mu vya gisirikare bo muri FRDC bakabaha amafaranga twabwira ati rero turazi igisirikare ari commandement ni murabe ingene mudahona buce niko bagiye babikora barabikoze muri Sake barabikora muri Minova hageze rero kuri Goma niho
haje kuba ibintu vy'amayobera. Bari basanzwe bazi ko Goma igihe cyose bazoyikenerera bazoyironka kuko bari bapanze akarere. Mugabe imbere yuko bafata Goma haheze amezi 3 Goma batarayifata. Ntivyabanikiye oya bo bari bafise andi makodi yabo bakidekoda. Mugabo haheze amezi 3 bagikirikimba. Nyuma niho baje gutanga 48 heures. Nukuvuga nizi 48 heures sinumva n'abantu bazihaye ko bari baramaze kuko bari bamaze gupanga akarere. Harongo mandakwereka ingene abakongomani bakenye patriotisme. Aba FRDC bari amafaranga ya M23 haturi Goma bwana journaliste. Bari amafaranga ya M23 ntibahaye ko aba wazarendo aho basi gutuma babibirira habiri bavuge bati rero mwebwe ba wazarendo tubona ko intambara yakomeye tori bigwanisho ni muje kuri front. Sivyo bakoze. Bakoze iki? Bafashe imodoka z'intambara baparika ngaho inkoho zikomakomeye bashiraho hama barigira. M23 yaje gutangaza ko izofata igisagara ca Goma dans les 48 heures. Aba FARDC bamaze kwigira kera. Atakiru na kimwe cikigwanisho gikomeye batwaye. Nyuma bamaze gufata nuko sindabise no gufata no gushikira iyi Goma habereye ibintu binayobeye. Gushika ubusi nibaza nimba leta ya Kongo izoja kwishuza amafaranga yari haye abacangero nibaza karabo muri Irwe bazi kwifasha urugamba sinzi ko izoja kwishuza. Ariko kandi bonabo atamutima bafise wo kwishuza kuko ni gute bano bacangero bari kugwana bonyene bene igihugu bataye urugamba. Na question mark. Ibi ni ibintu rero bikomeye kandi byanayobeye abantu muri zino ntambara. Bavuye hano rero muri Goma bona journaliste ngomba ndakwereka ahantu M23 yakoreye eshek. Ahantu M23 yagiriye eshek kandi dashobora no gukurayo kuko aha nahantu hatumye Uvira ibabera ifuro ry'igiti. Uti byagenze gute? Hano muri Goma barahatebye gato baca bava muri Nord Kivu bashaka gutandukira Sud Kivu barayitandukiriye. Nta n'imigwano nambaye habaye. Ibi ndabihamya kuko uribuka ko twako dukora ibiganiro byo muri territoire ya Karehe aho wasanga aba FRDC bataye ibirindiro avant 7 jours yuko M23 ihagera. Meme n'aba wazarendo je ndemeza ko aba wazarendo bahunga kubera ko babonye aba FARDC bahunze. Ntibahunga ngo nukubera ko bahawe ikintu canke batinye urugamba. Kubera ko babonye aba FARDC bahunze nabo baca bahunga. Uyu mwanya rero bwana journaliste batakarije muri Goma bava muri Goma kugira ngo baze gushika Bukavu. Niho bagiriye esheke nini. Uti gute? Bahaye umwanya umuwazarendo wo gusoma iyi ntambara ingene iri kiragenda. Kubera ko bakibirukana muri Nord Kivu aba wazarendo ntibatahura ibyari byo. Meme na Tshisekedi bageze muri Sud Kivu niko byagenze ntibari bwatorehezo. Bageze rero Uvira aba wazarendo niho bashize ubwenge kugihe. Ibi nibiki? Nord Kivu nitwagwanye na Sud Kivu nitugwane se kwasa bajya na marobo ntapfa. Reka tugerageze turabe ko tutobica. Haci hatangwa rero resistance aho aba M23 baryohewe n'ibiriko birakoreka. Bavuga bati reka rero pardon ni reka rero zijyambwa zaba batuka abarundi wanashaka nizijyambwa zaba FDNB bigira yuko ari gisirikare mpuzamakungu tubasange no muri plaine duce twinjira ni Burundi wabo tubasuzugurireyo abari tubarasira. Abarundi ati negative. Aba wazendo nabo ati reka nako tugerageze turabe yuko bajya abantu tutorasana
turabe ko badapfa. Aha rero niho bagiriye sheke M23 kuko aba wazalendo bari bamaze gusoma intambara. Bamaze gusoma intambara rero baca bishira kuri FDNB bashiraho mire aha muri plaine ya Rusizi. Aha niho rero intambara zatanguriye. Zatanguye M23 mu gihe bari batanze ko mu minsi ibiri bazoba bageze bafashe neza na neza igisagara ca Uvira. Eka ndanakite n'agasagara parce que ufashe Uvira kwe kompara na za Bukavu na za Goma ni nka ka village n'agasagara. Mugabo ko gasagara kaba bijiji yasho. Aho rero bagiriye resistance. Ndashaka ndakwereka ikintu cyace kizakuba. Aba bawazendo muri Sud Kivu baciye bahumura amaso abawazalendo muri Nord Kivu. Nabo bati ibi ni biki? Baca batanguza imigwano muri za Masisi. Barakubita M23 arava muri Masisi. Binjira za Warikare abawazalendo. Ibi rero bona journaliste nanishimye kwica mu masonga kugira ngo atwerekane ingene iyi ntambara muri make yagira genda. Habuze ubupatriote. Kongo yabuze indongozi zikunda igihugu. Kuko yaba bari bakunda igihugu wanashaka amafaranga y'M23 bari kuyajya mugabo bakamwima n'igihugu. Bakamwima gushika kucyo ashaka. Mugabo nawe uyu M23 yafatiye kuri faiblesse asanzwe azi bano bakongomani bafise. Reka bona journaliste ndaguha karuriro kamwe n'abadukurikiranye batahure ingene Kongo byoroshe kuyataka. Muri Tanzania hagitwa na President Kikwete. Burya Kagame yarashatse kuvamia Tanzania. Kikwete yamubwiye ati Tanzania usivamie kabisa. Tanzania turi umwe dufatana munda. Ugashaka kuvyonga Tanzania uratubona. Kagame ati mwigira ngo muriki municunge mutaniona. Journaliste Kikwete yarakoze ikintu umunyarwanda nubacibutse ntavamiye Tanzania. Ati cari gikire. Kikwete yaciye aja hafi y'umupaka w'u Rwanda na Tanzania. Qu'est-ce qu'il a fait? Yavuze umunyarwanda wese yategetse ingabo ziwe. Umunyarwanda wese ari hano muri Tanzania afise uburenganzira bumwemera kwa muri Tanzania. Uwo ni sawa. Uwo ni mu protocol neza kwa usalama. Asubiri wabo mu Rwanda. Ariko uwo muza gusanga atacyangombwa afise uwo mumuzane cyo ndamukorera. Bwana journaliste ibintu yabakoreye nukuri ntabyo novugira kuri media. Nukuri ntabyo novugira kuri media. Mugabe cyo no kumenyesha coco yarabakoreye ikintu mboni torture. Nubwicanyi bubi kabisa bubi. Sinovuga uburyo byakozwemwo kubera ko nawe cyo byumva. Wewe mugabo ndaza kubikubwira inyuma ya kamera uze kunyibutsa inkuru ndayekubwira. So ikiro cyatumye umunyarwanda yubaha umutanzania. Cyatumye umunyarwanda sukumutinya gusa no kumwubaha kirimwo. Ibi kandi baragerageje kuvamya Burundi. Sinzi ko hari ikintu abantu benshi mudahora muraba. Urabona mu Burundi intambara yo muri 90 yabaye mu Burundi 93. Ijya ntambara abantu bavuga ngo yakozwe yabaye provoqué nuko Ndadaye yishwe. Eske Khayor Ndadaye yishwe nabandi? Hari abavugwa, hari n'abafashwe kiniki. Mugabo ndashakura bingene bino bihugu ari nka mahasi. 94 mu Rwanda haciye habiki. Haciye yicwa Juvenal Habyarimana President kandi 96 haciye abintambara hehe muri Kongo. Akana kantu abantu batazi. Bo ni ibintu barabizi mugabo ntibari ko barabibona. Uyu munsi intambara irikiraba muri Kongo.
2024-2025 bwana journaliste turafise umuperezida w'imbonerakure ego abona ikintu kikiri kure never nimbonerakure uti gute amajambo yavuze ego abwira abadiplomate ati u Rwanda nigwinjira mu Burundi ruciye mu Gatumba kuko hariho haza kurubera hafi biri easy natwe turaca mu Kirundo turase Kigali no hatubera hafi ajya n'amajambo umuntu ashobora kwibaza adashobora kwiyumvira ko cyane ego president arazi yuko nimba intambara ibaye muri Kongo no mu Burundi raba cyane gose icyo abanyarwanda bataziro nuko intambara ibaye no mu Burundi cyo no mu Rwanda ibi muri mindset zabo ntibirimo babishiriye mu kabisa ibi ntabyo biyumvira mugabo uku niko kuri kw'amateka ya kano karere ego bivuze ngo Tanzania n'abapatriote kabisa cyane gose abarundi n'abapatriote gose abakongomani n'abarezi barakunda ikirori sindi ko ndabatuka vraiment sindi ko ndabatuka ahubwo umunezero wanje nuko Kongo yoronka umurideri nka Traoré yoronka umurideri ashobora gushira igihugu cya Kongo ku murongo erega bona journaliste Kongo umenga na karima k'abantu ndavuga ba Kagame ba Kabila bande c'est ça ibi nibigana kubya by'amasezerano bakora muri 2002 nimba nihenze no 2012 no hari avansa ndafise hano biri na convention bigiraniye bonyene kugira ngo Kongo umwe wese azaja gusoroma komirve rero uhagiye agashaka kuvira ry'amasezerano hacavuka intambara warabonye uko intambara byitwa ngo yatangujwe n'abananga mugabo Kagame derrière iyi ntambara meme na président sortant Kabila ari derrière iyi ntambara tu penses wibaza kari kubera iki na karima kabo ni ibintu bikoreye by'iwabo iri forero yuko le wazarendo basezisa iyi opportunité kugira ngo bakureho kabisa buno bube gito buri kurakorwa muri Kongo so umbabarire na drafye gato na drafye gato reka tumakure so urabona rero aba M23 ils avaient juré yuko ubuce bazoba bafise muri Kongo ko buzoba burimwo amahoro abenegirwa ko bazoba batekanye ibyo ni ibintu barahiye ivyo birazwi mugabo malheureusement kuva bagifata Goma impfu z'agasakisaki zaciye zitangura kuvugwa tanto bafashe uribuka ko ari abajene batatu bafashe bari muri circulation baza gutogwa ibiziga tutibagiye yuko hari n'abandi bajene c'était samedi babarasiye muri gym bari muri sport baca bafate mu za gisirikare bazibaterera ko babagiriza yuko ngo bo baba bari muri training kugira ngo bazuze kubagira kubarasa hariho impfu nyinshi za gasakisaki sindi wivuge byose ndabimare mugabo reka nce mvugira kuri bino wanashaka byabaye ejo hahise ejo rosisi mu karere bita Runyansenge na Katundu harabaye ibintu biteye ubwoba malheureusement nta na media nimwe nabibonye ko natwe ntitwashoboye gukora iyi nkuru kuko ntitwaronse mu byo bwiramvuye hano M23 yarakoze novuga ibitero bikomeye bitero byo gupirona barateye amabombe muri buno buce abantu barahunga malheureusement hari hapfuye abantu barenga 174 bayatera mu bene igihugu exactement abantu barenga 174 nibo bashoboye kwasiga ubuzima ikibabaje kandi rero no gusumba nuko aba bapfuye abagwiriyemwo benshi n'abagore n'abana n'abatamakazi kubera ko ari bo guhunga bibagora abagabo abasore barahunze mugabo aba batamakazi nibo bashoboye kuhasiga ubuzima iyindi skandale novuga yahabaye ejo nyene
Mwarabibonye muri Bukavu iyo ni nkuru yabaye Kimomo aho mu arbitre yaravuye ku arbitra match bamugenje gute baramwishe baca bagirwa ko baranamuturira aratokombera ingabo za M23 zihagaze hajya bamwe barahirira bakarengwa yuko bazohagararira umutekano w'abenegihugu. So urabona yuko ibisi byo barimwo mu Kirundi niho bavuga ngo akarimi kakuresha siko kakurongora. Ano kuvuga iyo umusore kayesha umukobwa amubwira imitoma myinshi ariko yamushikanye monsheri bijya ibintu bazobibona money nikibazo. So rero naba baji aba ba M23 bakigira ama propaganda uraba no kumbuga ngurukana bumenyi zaba amajambo bavuga wo kwibaza ko ari abantu bazima wo kwibaza ko ari abantu beza. Ni nayo mpamvu wanashaka duhere muri Goma iyo bariko binjira mu gisagara abenegihugu barakoma amashi barabaririmbira za Bukavu memema n'ubundi baririmbe turabe nibasuye barimbe turabe sesa ubu bari mu marira kandi muvyibuke twarasemerera mwebwe abakongomani ako kanwa mukoresha mu kuvuza impundu muri ko mwakira abaye mu 23 niko muzokoresha muri ko murarira kubera amabi bazobakorera. Voilà que ubu abavyeyi ntibakibyera ngo baheke ubu bariko babasaba ku nguvu abana baba ngo benjize igisirikare. Ubu imitungo yabo iri kuherera mu Rwanda itwagwa na ba bantu baza ngo baje kubacungira umutekano baje kubakurako ubutegetsi bubi. Bona journaliste aya matwarire ya M23 biraboneka neza yuko itageti yabo siyo kuyobora. Franchement intumbero bafise siyo kuyobora Kongo ahubwo niyo gusahura Kongo nugusahura mugabo kandi harimwo no kurondera yandi masezerano yo kuguma biba Kongo. None bacinja ntibavuga ko batazokorana ibiganiro na leta ya Kongo. Je ndibuka meme uyu Corneille Nangaa haro discours muri bagiriye Igoma aho yavuze ko ngo nubwo byoshika bagafata Kongo bakamukuraho President Tshisekedi ngo aba FRDC nta numwe azobahonyorera mu gisirikare. Bona yaravuze ijambo rihambaye cyane gose erega ni hamwe nyene ukuri kubabaza. None abaha amafaranga badandaza igihugu bakayatora. None wewe nawe ari wewe aba bantu bashira mu gisirikare cyawe uko bajya amafaranga yiwe niko bogena amafaranga y'abandi bakamugambanira. So harimwo n'inkebuzo nuko nyene amatwi aja mu rupfu atumva. Harimwo n'inkebuzo muri amajambo bona journaliste yavuze. So icingenzi rero reka turangize ndabona ko nari umwanya munini. Harakenewe Kongo yarikeneye mu president mu byukuri ashira Kongo ku murongo. Kongo irafise ubutunzi bwo ituma ija mu bihugu biri bria kwisi cyane gose. Kongo irafise ubutunzi bwo ituma ishobora kunetraliza buno budumbidumbi bwo wari we wese agomba bw'imihari yose. Kongo irafise ubutunzi bushobora kwituma iba mu bihugu vya mbere kwisi. Mugabo mugero nk'umupresident w'umuwazarendo umupresident umupatriote akunda igihugu ciwe atahagiye kubwa amasezerano y'amagaburanyama. Bajya bose je ndahamya ko bagiye kubwa amasezerano y'amagaburanyama shakore kuri Mobutu yashizwe n'abanyamerika. Ahubwo rero hari n'ibintu bano bayobozi badatahura bona journaliste Mobutu barahamushize abazungu baramuha ubutunzi yaregeranya hama barahamukuwe niwe nyine bamukuye. Ubu Mobutu aracavugwa wapi bwa butunzi bwiyo bwose bwaroye. Nukuvuga aba bazungu n'abantu babi bagukuraho bamaze kwiyegereza bwa butunzi bwose warundanya. Barakwiga bamaze kubwiyegereza baca bagukuraho
bakabusubirana cyane gose iki rero cyagomba kuba icigisho yes iki cyagomba kuba icigwa kuri bano ba president baba abo muri Congo canke abo muri Afrika yose kuko iyo umuzungu agushize ahantu abagutije je ndibuka hari jambo Trump yabwiye Zelensky iri jambo ndizomva mu mutwe Trump yabwiye Zelensky ati leta zunze ubumwe za Amerika ntitwigera dutanga ubufasha anokenka nuvyibaze twebwe nimba ubonye tugwaye ikintu cyitwa ubufasha tuba dufise aho tuza kurekiperera cyane gose wowe Zelensky ibi tubigwa kugira ngo du profit ijya susore yawe rero ntiwihende ngo turaguha ubufasha ibi rero nivyo bariko baranakora no muri Congo nivyo bariko barakora mu bihugu byinshi bitandukanye bya Afrika. Asante sana bwana Musanguzi, tuyaze vyinshi, tuyaze n'umwanya munini. Reka ndagushimire cyane kwa kino kiganiro ciza wadushikirije na rijya abantu benshi bari basanzwe bakurikirana intambara ariko batazi imvo n'imvano yazo. Yes, nubwo nciremo nta kundi reka tuzogusubiramo hanyuma yego reka nanjye ndagushimire kandi nshimire nadutije umwanya kugira ngo bakurikirane kino kiganiro cyacu nizere ko hakiri kare tubipfurize umunsi mwiza kuroranirwa Imana yabikunda tuzaza kongera mu bindi biganiro kabisa kandi ndabifurize kuroranirwa mu byo murimo byose nizere yuko mwashoboye gutahura vyinshi Musanguzi yatubwiye kandi nanjye ndabatumirira cyane kubana natwe mu bindi biganiro bigiye kuri no uca kuri no rwanyu BM4+ kandi ndabasezere ndabike abantu ndababwira yuko tukiri kumwe na cyane ku mirongo y'urugamba. Merci beaucoup.